soul doth magnify the Lord, and my spirit praise his name. Even death could not hold him captive. Even in the grave, he is Lord. Even death could not hold him captive. Even in the grave, he is Lord. My soul doth magnify, and my spirit, come on, clap real big. Even death could not hold, even in the grave, he is Lord. Even death could not hold, even in the grave, he is Lord. Yeah. I feel like running, skipping, praise the Lord for what he has done. Galuega sa feagai ai o aoaoga a le fanau, ia oo mai foi i lenei itula lo matou Atua. Faasoa foi se upu mai lau Afioga Paia, le a se tala, le a se upu o le a matou faasoaina. Agaga Paia momoli, molioo i loto ma finagalo o faalogologo ma auai mai lenei afiafi. Au lau faauuga i o lou tumai paia le alofi o vae tama. Agalelei mai foi le OP lo matou Atua i ai le agalelei o lau afio. Ia agalelei le amataina seia oo lona faaiuina foi lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Viia le Atua. Praise the Lord. Ia, faatalofa atu i luga o tatou alaata lenei afiafi, o ai lava o faatasi mai ma au lenei afiafi. Ia faatalofa i lau susuga po o le auauna a le Atua, faletua, o ai lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso, te faatalofa atu ai ia te outou uma lava, ona o le agalelei o le tatou Atua ua mafai ai foi ona tatou toe feiloai i luga o upega tafailagi. Vaavaai atu foi po o e silasila mai lenei afiafi, ia faamanuia le Atua ia te oe i lenei aso. Talitonu faamanuiaina lou finagalo mai lava i le taeao seia paia mai lenei ituaso. Toe polokalame o lenei afiafi, ia viia lau afio, viia le afio i le Atua i lenei afiafi ona o outou tou fiafia faalogologo ia ma faapea foi ona faatasi mai ma i matou i lenei afiafi. La outou auauna o Hana Sevia Ualesi mai Vaitele Fou i Faleata o lo o i ai i lalo ifo o le alofa tunoa o le New Life po o le Ola Fou. Ia faatalofa faapitoa foi i le faatonu o le Global Kingdom, le susuga ia Mike Bretta ma le faletua ia Sarah. Viia le Atua, tatou toe feiloai foi i manu ae le o mala. Faamanuia le Atua i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Ia foi le viiga i lo tatou Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Praise the Lord. Ia viia le Atua, faamanuina lona suafa manumalo. Nei afiafi ia tatou olo i le upu a le Atua po o le Afioga Paia a le Atua. Ia pei ona tofia ai foi ma lenei afiafi e fai ma sui o le Arise and Shine atu i Samoa nei i le ola fou alofa tunoa. Praise the Lord. Ia o le a maua sa tatou upu i lenei afiafi i le tusi lea a Luka i lona mataupu e 10, i lona fuaiupu e 38 seia oo i lona faaiuina, po o le fuaiupu lena e 42 na e faaiu ai. Ia faafogafoga ou te faitauina atu, ia ae faafofoga mai ia oe i lenei afiafi. Praise the Lord. Ua latou o, ona afe atu lea o ia i le tasi aai. O le tasi fafine foi e igoa ia Mareta, ua na talia o ia i lona fale. O lona uso foi e igoa ia Maria, ua nofo o ia i lalo i tafatafa o vae o Iesu ma faalogo i lana fetalaiga. A ua tiga Mareta, praise the Lord, i le fatuaiga, ua tu mai ma faapea mai, Le Alii e, E te le manatu mai ea ina ua tuu mai e lou uso ia te au e sauni toatasi? Ia e fetalai ane ia te ia, ia fesoasoani mai ia te au. Praise the Lord. A ua tali atu Iesu, o faapea atu ia te ia, Mareta e, Mareta e, ua e popole ma ua pupū lou loto i mea e tele. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei, e lē aveeseina ia te ia. Praise the Lord. Faamamafaina le fuaiupu e 42. Praise God. Le tali a Iesu na tali ai ia Mareta, le uso o Maria, fai mai, a o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei, e lē aveeseina ia te ia. Tali lea a Iesu na tali atu ai iā Mareta e tusa o lana tala na fai iā Iesu. Praise the Lord. Fai mai ia le fesili a oe Mareta, a ua tiga Mareta i le fatuaiga ua tu mai ma faapea mai, Le Alii e, e te le manatu mai ea ina ua tuu mai e lou uso ia te au e sauni toatasi? Ia e fetalai ane ia te ia, ia fesoasoani mai ia te au. Fai mai Iesu iā Mareta, Mareta e, Mareta e, ua e popole ma ua pupū lou loto i mea e tele. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei, e le aveeseina ia te ia. Praise the Lord. Manaia lea upu i lenei afiafi, arise and shine. Ia o le mafutaga tatalo a tina o lenei Ekalesia. Praise God, toe faamalosi mai ai foi. Ona o Iesu sa afea le fale lea o Mareta. Faaafe foi e Mareta Iesu, e pei foi ia tatou i aso e tali ai tatou malo. E faaafe loa tatou pisi loa i lea mea ma lea mea, faapea e tali ai ia tatou malo. A lea ua tatou faalogo i le upu i lenei afiafi, e le o manao Iesu i ni meaai. E le manao Iesu i ni mea tatou te alu ai o tatou taimi le aoga. A ea? E manao Iesu ia tatou o atu faalogologo ia te ia. Praise God. Pei o le mea o lo o faia nei e lenei tina o Maria. E faifaimea mai ia Mareta ia, ma tiga ai lava lona ia loto. A o lea o lo o olioli lava ia Maria i lalo aao i Iesu. Praise the Lord. Pei o le foi la faamalosi mai ia te i tatou, o le manaia ia o lou latalata i le mea o lo o faapea ona faasoa ai le upu a le Atua. Pei foi o Aso Sa latou, o nisi e tuai mai i lotu, o nisi e tuai mai falesa. Aisea? Fai mai o la e fai muamua le meaai ona sau ai lea. Ae afai o le tagata e naunau i ai, o le a le mea e tatau ona fai? Aumai e le Atua le matala ma le poto e faia ai ana fuafuaga, aua ne i tuai, aua e sau le isi ua uma le viiga o le Atua. E sau le isi ua oo le lauga, ua tu le lauga. Ae a? Lea fai mai, ua pupū lou loto i mea, ua popole ma pupū le loto o Mareta i le tele o mea. Ae aumai e le Atua, a e manao e uma lau lotu ona e alu atu loa lea e taumafa. O le a le mea e te le ala i le 4 i le vaveao, tapena au polokalame, ona e sau ai loa lea e tuli mai le viiga o le Atua. Aua tatou te iloa le viiga o le Atua, e sau ai le Atua e faamanuia ai tatou, e talaia o tatou loto, sau le upu a le Atua, a ua goto i totonu o tatou loto. Praise the Lord. Viia le Atua. Hallelujah. Pei ona tiga o le loto o lenei tagata o Mareta, ona o le a? Pupu e fai meaai. Ae ua tatou iloaina, e le tatau ona toe faia ni meaai i lea taimi. O le taimi o le tufi taufao, taulaga afiafi lea aliali mai, tufi taufao o mea uma. O le taimi o le tufi taufao o faamanuiaga. E faapena foi tatou i totonu o tatou aiga, i totonu o tatou falesa. O le a le mea e te misi ai le viiga o le Atua ma e misi ai lou alu i le falesa e te faalogo i le upu a le Atua, ae te alu muamua e fai mea o meaai, even po o le faifeau e te mafaufau i ai i le toanai a le faifeau. Yes, o lou ia faifeau i le faletua, o au taua i le faletua o le faifeau. Ou te le manao i ni meaai, ou te manao ia ou vaai ua i ai uma i matou uma totonu o le falesa, faalogologo i le upu a le Atua. Aua foi a tumu oe i le upu a le Atua, e le tau faatonuina oe, a mea o le mea lea, o le mea lea. Ua aumai le poto e le Atua tatou te popoto ai, o mea tatou te vaai i ai, e fai mai le Agaga Paia o le Atua, alu e fai, tago e fai, mea na e leaga, alu ane oe le tina lena e fufulu ane le mea lea ua auleaga. E faapena. E te faalogo i le upu a le Atua, aumai le Agaga o le Atua ia te oe, aua e te faapea e tuu ia Pai ma Lafai, sau tatou e fai. Aumai se pati e viia le Atua pe a e faalogologo mai ia te au. Viia le Atua. Praise the Lord. Pei o Mareta ma Maria, tiga ai lava lona ia loto i ana ia faigameaai, a o lo ata lava Maria i lalo o aao o Iesu Keriso. A ea? Viia le Alii. O lo o fiafia lava Maria ia faalogologo i faamanuiaga o lo o faapea ona aumai e Iesu ia te ia. Ua faia foi a tatou polokalame ina ia tatou maua le poto ma le malamalama e taoso ai o tatou olaga i le faasoa mai a i, faasoa mai a lea, faasoa mai a lea, aemaise le Agaga Paia o le Atua na te taitaiina i tatou i mea e ao ona tatou fai. Viia le Atua. Praise the Lord. Fai mai Iesu, e le mafai lava ona e fai atu ia Maria e sau se i fesoasoani mai ia te au, o lea ou te galue toatasi, o lea ou faifeau toatasi e fai a o lena e nofonofo. A, i nisi faaupuga ma nisi faamatalaga. Ae a? Fai mai ia Iesu, Mareta e, Mareta e, Hana e, Hana e, ua pupū tele lou loto i mea e tele. Ae o le mea e tasi ua faia e Maria, a, e lē mafai ona toe aveeseina e se tasi, o faamanuiaga mea la. A ea? Viia le Atua. Praise the Lord. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei e lē aveeseina ia te ia. Oka se manaia. Faamalosiau a Iesu Keriso. Aua e ke ika. Ua e loto e fai mea na, ae te le fia loto mai i le mea lelei o lo o faia e Maria. Ia tuu la leaga o le mea lena e le aveeseina e se tasi mai ia te ia, a o le mea lelei foi ua filifilia e Maria latou. O lea tatou te ola i lenei olaga, ia na e fai mai ai le upu, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei. O le taimi foi o la tatou filifiliga, pe e te fia alu e fai se mea lelei, pe e te fia alu pea e fai lou loto i feau ma galuega, ae tuu lou fia faalogo i le upu a le Atua o lo o aoao mai ia te i tatou. Ua tatou vaavaai i le tele o suiga o le lalolagi ua i ai. O le taimi lenei o tatou, ua tatau ona tatou mataala, ua tatau ona i ai le poto ia te i tatou, tatou te fua i luma fua i tua, aemaise o a tatou filifiliga, o le mea e alagaina ai le manumalo o le Atua ma le upu a le Atua, tatou faalatalata i ai i ina. Aisea? Tatou te ola ai. E faapea ona silasila mai Tama ia i tatou, e faitau foi i tatou e Tama, o la tatou te faalatalata atu ia te Ia. E pei foi ona fai mai ai o Iakopo e 4 ia i lona fuaiupu e 8, faalatalata i le Atua, ona faalatalata mai lea o Ia ia i tatou. Lona uiga, o lou fiafia e te faalatalata e ala i lou faalogologo ma talia le upu a le Atua, faatasi ai ma au talotaloga e ave i le Atua. Ia, o lena e te latalata i le Atua, aemaise ai le tuuina mai e le Atua, afio mai o le Agaga Paia, nofo i totonu ia te i tatou, tatou te filifilia ai mea lelei e ao ona tatou faia. Viia le Atua i lenei afiafi. Praise the Lord. Fai mai Mareta, Iesu e, e a ea pe a e fai atu ia ia Maria e sau fesoasoani mai na o au lea ou te... Pei lava o le se loa fiafia ai Iesu ia ia Maria. E le o fai atu Iesu a mea Mareta e aumai sau meaai o lea ou te fia ai. Pe te alu Mareta e fai mai sau ipu ti. Leai. O le loto lava o Mareta ia ma lana filifiliga, a o la e fai mai Iesu, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei e le aveeseina ia te ia. Ioe, a tumu oe i le Agaga Paia, who else e aveesea lena mea ia te oe? E te le toe aveesea, e le toe alu ese. E tupu pea, tupu pea, tupu pea lena mea lelei i totonu ia te oe, pe afai lava e te fiafia i ai, ma ua e filifilia mea lelei uma e pei o le faasoaina. A ea, viia le Atua. Tatou i lenei afiafi, e a le mea tatou te le faapei ai o Maria? Filifili le mea lelei, ae le o le filifili o mea e oo mai ai masei. Aua e tele mea ua tutupu ia Maria, o ia Marita, ua tiga le loto, ua leai la se Agaga Paia, ua muimui, ua leai se Agaga Paia. Aemaise ai, fai mai, o le loto mama e iloa atu ai le Atua. Aea? A o lea ua, ua matua tiga ai o oe foi a toe fia ai atu i na meaai o fai ma le tomumu. Aea? Praise the Lord. Ae sau i le mea filifili le mea lelei e faapena ona e fiafia ai ma e saoloto ai ma e nofo ai i le nofoa o le Atua o lo o faapea ona faalatalata mai ia te oe, faalatalata mai ia te au. A o lea e fai mai ai foi la lau Tusi Paia lea i le Roma 14 i lona fuaiupu e 17, aua o le Malo o le Atua e le o mea e ai. Ua vaai lea ua fai mai ai Roma, ma mea e inu, a o le amiotonu ma le filemu ma le olioli i le Agaga Paia. E, o le Malo o le Atua e le na o mea ai. Ioe. A foi fai mai Iesu, e le na o mea ai e ola ai le tagata, a o afioga uma e tulei mai le fofoga o le Alii. Lona uiga o le Tusi Paia ia, ai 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 ma aoga i ina, e galo ai nisi mea ma nisi mea. Aea, praise the Lord. Na e fai mai ai Roma 14 i lona fuaiupu e 17, aua o le Malo o le Atua, e le o mea e ai ma mea e inu, a o le amiotonu ma le filemu ma le olioli i le Agaga Paia. Si, olioli ai le Agaga Paia, o le mea sili lena ma le manaia. Olioli i le Agaga Paia na o lou fiafia, fiafia, fiafia. Pe afai e a, lelei lau filifiliga. Alu e faalatalata ia Iesu, ae le o lou alu fua e salui mai isi mea, fai mai o mea ai, fai mai o mea e aumai i Malo. A le omai Malo, e le fia ai Malo, la e omai Malo, la e iloa la e galala le tagata i totonu o le aiga lea. Omai loa afe mai, le a le mea e maimau ai le taimi. Silafia e Iesu lou loto ma lou finagalo. Silafia e Iesu lou manao, afe ane loa i ina ia te oe. Le a la le mea e toe maimau ai lou taimi? Faalatalata ia te ia, faalatalata mai ai lea ia te i tatou. Every time e ke i ai, ia ma le Malo o le Atua lena, aua a e talia Iesu i lou loto, afio mai le Agaga Paia, le Malo o le Atua lena ua e nofo ma oe. Praise the Lord. E le o mea ai la po o mea inu, po o le a, a o le amiotonu ma le filemu. Faatasi ai ma le olioli i le Agaga Paia. Ia o lona uiga e olioli mai lava i le vaiaso atoa. Ia olioli i le Alii, o lou malosi lea. Olioli i le Atua, fai mai le Atua, fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea. Ae le o le olioli i le Atua, na e le tago ai lea e fai mea tatau na e iloaina e tatau ona fai. A e aumai e le Atua le olioli, musuia lou agaga e le Atua, faapea ma faapea ma faapea, ia manuia lou aiga, manuia lau ekalesia, aemaise le vaai mai ma agai mai o tagata faapea, o le lotu faaolaina, ia e tatau na o le Tusi Paia lava le mea la e fai, ae leai, o le Atua ma Lona Agaga Paia e musuia i tatou i lea mea e tatau ona tatou faia. Ia le na o le upu ma le gutu faapea na o Iesu, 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 ae leai sau galuega o fai. Aea? Fua le Agaga Paia, ae le o le Agaga Paia e nofonofo ai, ae e fua le Agaga Paia. Tatou saili i mea lelei, mea e manuia ai, ae aua le saili i mea e faailoa ai, o na e te le o faatumuina e le Agaga Paia. Ia tusa la tatou tautala i le upu a Keriso ma Iesu ma mea tatou te faatinoina. Viia le Atua i lenei afiafi. Fai mai, Mareta e, Mareta e, ua e popole ma ua pupū lou loto i mea e tele. Tele ia o mea ia e pupū i ai tatou loto. A ea, pei e alu le vaiaso o pupū i i, pupū i i, ae faatoa osooso ae ai e, e talanoa ia Iesu ina ua oo i le taimi pei o, pei o polokalame nei faapenei, aemaise foi ina ua e tago atu ua mea mule lima tapa i le iofi. A ea, loa loa le faafitauli faatoa alu, Iesu e, Iesu e, ae a, faamasani, fai mai foi Iopu, faamasani ia te ia e te filemu ai. Praise the Lord. Mai se pati e viia le Atua i lenei afiafi, viia le Alii. Hallelujah. Praise God. Thank you Jesus. E lelei le Atua. I taimi uma e lelei le Atua ae. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei afiafi ona o ana Afioga Paia ua faapea ona tuuina mai ia te i tatou, tatou te faitau ai ma faasavali ai o tatou tagata. Praise the Lord. Mareta e, Mareta e, ua pupū tele lou loto i ngā mau mea e tele. Ae, tele o mau mea e pupū ai tatou loto. Ae a? Faia lau filifiliga i le mea lelei, faia foi lau filifiliga i le mea lelei, ina ia ola fiafia ma tatou saoloto ai i le mea o tatou i ai, e le gata i o tatou aiga, ia a o mea foi tatou te faigaluega ai, ia taulamua tatou i le tau faatonuina. Afai ua faatonuina i tatou e le Agaga Paia, o ai se isi e te toe mafaufau i ai e toe faatonu mai oe ua ia oe le Agaga Paia? A ea? O lona uiga e avea oe ma tagata e admire e tagata ona o le a? Poto o le Agaga Paia na e faatumuina ai oe. Poto o le Agaga Paia lea e faatumuina ai au. Poto o le Agaga Paia lea e faatumuina ai tatou. Praise the Lord. Viia le Atua. Haleluia. Toe fai mai foi lea o le Tupu muamua, muamua le Tupu i lona fuaiupu e 3, i le fuaiupu e 13 ma le 14. Praise the Lord. Fai mai, ua ou foaina atu foi ia te oe Atoa ma mea ua e le faatoga mai ai, o le oloa atoa ma le mamalu, ina ia leai se tupu e tusa ma oe i aso uma. Ioe, o mea uma lava ia o mea lelei e aumai e le Atua. Aisea? E aumai e le Atua mea lelei ma tatou, aua o la e iloa e le Atua, o lona afafine, o lona atalii, o ai lava, la e faamuamua ia ma fiafia atu ia te ia, ae faalatalata atu ia te ia. O lona uiga, pei lava ona fai ia i le atalii o Tavita o Solomona, e ole atu i le, e aumai ia iloa ma tala lona mafaufau e faamasino ai le nuu. Ae a? A fiafia le Atua i ou ala ma o tatou ala, o le a le mea e fai? E te alu atu i le mea e tasi ae aumai mea e tele ai le Atua ia te i tatou. Le tagata lena ua filifilia le mea lelei pei ona filifilia e Maria, ua filifilia foi e ia lena mea lelei e tasi e le mafai ona aveeseina ia te ia. O lona uiga a tatou fiafia i le Alii ma tatou filifili i le Alii, aua tatou te toe filifili i le tele o nisi mau mea, ia o lona uiga e faasavali lava tatou e le Alii i mea lelei. E faia mai foi e le Atua ia tatou mea lelei. E le tusa le Atua ma tatou e fai mai e Ia mea lelei, ae a tatou lava o le isi taimi ua e fai mea lelei, o le isi taimi ua e le lelei, ua e faia mea faaletonu mo le isi tagata ma i tatou uma. Viia le Atua. Fai mai ai lea o le isi vaega lena, afai foi e te savali i ou ala, ma e tausi i au tulafono, ma au poloaiga e pei ona savali o lou tama o Tavita, ou te faafualoaina ou aso. Ua e vaai i ai? Filifili le mea lelei, savali i ala o le Atua, pei ona savali o Tavita, faafualoaina, faaumiina, faatele tatou aso tatou te ola ai i lenei olaga, pe a filifili le mea lelei pei ona filifili ai e Maria. Ae a Mareta? Ia ua fai ai lava ia ma vau ai lava ia talu ai le a? Sese o lana filifiliga. Ia e vaai lenei afiafi ma o tatou tilotilo i lenei afiafi, po o le a le tulaga o i ai oe o i ai au. Ua e filifili i le mea lelei, po o e filifili i se mea faalelelei, po o e filifili i le mea e te oti ai, po o e te filifili i le mea e te ola ai. Filifili le mea e ola ai pei o ai? Maria. A ea, e le mafai ona toe aveeseina e se tasi. Aua foi a tumu i le Agaga Paia, ia, o ai la na toe aveesea? La alualu i luma toe foi i tua pe afai e aveese e se tasi pe tago lava oe tiai. A na ua e savali i manuia o le Atua, ina ua e filifilia le Atua e avea ma ou taiala, e avea ma ou Atua, a ea, viia le Alii i lenei afiafi. O Afioga Paia a le Atua, o Afioga mamana, o Afioga e faapea ona faatonutonu ai i tatou, e aoai ai i tatou le amiotonu a le Atua. A ea, praise the Lord, viia le Alii. Praise God. Mea lea, filifili i mea lelei. Tai manaia tele lenei tina o Maria. O ai se Maria o ina e tilotilo mai ia Hana lea e tilotilo atu. Ia, o Hana foi ia, o le isi taimi ua Maria, o le isi taimi ua Mareta. Ae a? Lea ua fai mai le upu a le Atua i le afiafi lenei, ia filifili le mea lelei, pei ona filifili o Maria. A ea, praise God. E le na o oe. Ua nofo le upu a le Atua e alu atu i luma e lavea, sau i tua ou lavea, alu i autafa lavea le auvaega ia i le itu lea. E leai ma se isi ua atoatoa. Ae tatou te taumafai i le upu a le Atua. Aua foi ne i avatu le upu a le Atua ae tiga ai se isi. Avatu le upu a le Atua, tatou mafaufau, sao lelei le upu a le Atua. O le taimi ua ta filifili i le mea lelei, taimi foi ua ta filifili age le mea faaletonu, ua leai se mataala. A ea? ae aumai e le Atua ana Afioga Paia, ia tatou savavali ai ma ia tatou manatu i ai, ina ia tatou faia mea lelei. Praise the Lord. Filifili i le mea lelei. E le o le oki atu loa lea ia te oe, na te i lava lea a o la e te i luga o se, se tofiga maualuga o le Ekalesia po o lau galuega po o fea lava, te i lava lea ua e faamaamulu. A ea? Ae fai mai e a? Filifili le mea lelei, e le o le fai atu loa na e me'i loa lea ae tuu le mea lena e te galue ai. Praise the Lord. Filifili i le mea lelei o le loto maualalo. A ea? Praise the Lord. Filifili i le mea lelei o le faalogo ma talia le upu a le Atua. A ea? Praise the Lord. Viia le Atua i lenei afiafi. Haleluia. Fai mai foi lea o le Mataio e 6 i lona fuaiupu e 33, A ia outou mua'i saili lona malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Vaai, mua'i saili le malo o le Atua, mai fea mea e mua'i saili ai? Ona o le lelei o lau filifiliga. Praise the Lord. Faapei ona lelei le filifiliga a Maria, viia le Atua. Maria filifili lelei. Ou te iloa foi le fafine lea o Maria lea la e i ai le tala a Iesu, o fea le mea e ave i ai lau talalelei e avatu ai lava ma le igoa o lenei fafine? Aisea ua fai ai e Iesu lea tala? Le fafine lea na alu ane ma le fagu alapasa, le fagu magogi, le fagu lea na ia faauuina ai le, le ao o Iesu, ae, ae feitai ai isi au vaega na, faataga pepelo mai lava fai mai ave faatau e tele ai tenari ma tupe e maua. Ae fai mai lava Iesu, E tou te mafuta pea ma maua pea ia, ia mea na e tou te mananao ai e fai. A ua filifilia e lenei fafine, ia se vaai toe fai foi lea upu i i ia Maria. A ua filifilia e lenei fafine lenei mea lelei ma manaia, aua o le faataimuaga lea o le tanuga o Iesu. Praise the Lord. Mai se pati e viia le Atua. Vaavaai i ai, tele o mea lelei e maua le tagata e filifili i mea lelei. A ea, E le pe le upu a le Atua na faalogo ai ia Iesu le fafine lea. Matuai fai lava e ia mea lelei, mea manogi, fagu alapasa, e taugata, ona o le a? Magogi, magogi e sasala. Faapena uma lou magogi pe afai e te magogi ia Iesu. Pe afai e te faatumuina ia Iesu, le magogi lena le fai mai ai o le fagu alapasa e manogi, e sasala lou manogi, e te savali atu i i tilotilo mai tagata ia te oe ma lou savali filemu e atagia le Atua ia te oe. O le a le mea o le a tupu ia te oe? E fia pei, fia faapea tagata, ka fia pei ia o Maria lale. A ea, viia le Atua, ka fia pei ia o Hana lale, pe a moi lava la Hana. Ka fia pei ia o ia lale, aisea? E manogi, e sasala le manogi lea o Iesu Keriso, foliga o Iesu Keriso, ma amio a Iesu Keriso, lea e avatu e oe, lea e ataata atu ia te oe. Faapei lava ona savali Peteru Peteru, a ea, lea na savali mei ai ma'i ae fai mai ia, na malolo ma'i i le a? Ataata o Peteru na lafoia i luga o ma'i. A ea, viia le Alii. Le tagata ua faatumuina e le Agaga Paia o le Atua e savali ae malolo ma'i. A ea, praise the Lord. Le tagata ua fiafia i le Atua, le tagata ua fiafia iā Iesu Keriso, aisea? Filifili lava e ia le mea e sili ona lelei, o le mulimuli, o le faalogo iā Iesu. Na fai mai ai Iesu, o le mea sili lea ua filifilia lava e Maria ia, e le mafai lava e se tasi ona toe aveesea le mea lea. A la lea, ua oo lava o le a tanu Iesu lea ae fai mea lelei. Le na iu ina fai e Iesu, le fine foi lea na ave ifo lona lauulu, ua uu ai vae, ua solo i ai vae o Iesu. A ea, praise the Lord. Ua e vaai, mea lelei, mea ua manogi, ua manogi lona loto, ua manogi i ona tino, lona tagata atoa, ua manogi ai le manogi o Iesu Keriso. Praise the Lord. Lona lauulu, o le lauao, fai mai o le lauao, o le mea sili lea na taua o le teine pe a faauumi le ulu, o le a? A ua tago ua solo i ai aao o le Alii. O fea se isi mea sili? O le faasili lava e Maria lona ulu faapea i uu lona ulu no. Manao le faauuga mai ia Iesu Keriso, matua solo ai lona lauulu ina ia faapea ona faauuina mai ia e Iesu i lona olaga atoa. A ea, viia le Atua. Na fai mai Iesu, o fea e ave i ai lau talalelei? E ave ai lava le igoa o Maria. Aisea? O le fafine ua filifili tonu i le mea e ao ona ola ai o ia, e ao ona savali ai, E ao ona fai Iesu ma ona alii ma ona faaola, aua ne i toe tepa i tua. Aua o le tele o tatou, a o i luma, toe tepa i tua. A savali savali i luma, ita i le faifeau, foi i tua. A savali savali i luma, ita i le toalua o le faifeau, tepa i tua, toe foi i tua. E a? E omai na tagata e faaola oe. Aua e sili le malosi ma le malaia o le tagata na iloa Iesu Keriso ae toe foi i tua i lo o le tagata sa na le iloaina lava Iesu ae ma le Atua. A o tatou ia tatou te alalaga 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 ae oo mai tatou foi i tua, talofa e ia tatou. Pe a i luga ae foi o le mataupu lea, na foi e i ai le tagata lea na fasi i le ala, ae ae o atu tagata fai mai o tagata faaolaina, o atu ui atu tilotilo atu i le taatiatia mai, o le a le mea na tupu? Sui le ala e o ai, na o le autilo atu lava o ese. Alu atu le isi lona lua faapena, savali atu faifai ana matamataga i ai i si tagata lea e fia ola ane ua fasi tagata i le ala. Ae a? Na ona matamata matamata atu e savali ese. A o ai na agalelei? Samaria agalelei. E moomia tatou ia avea i tatou ma Samaria agalelei. Faailoa ai Iesu Keriso lena ua e filifilia, o le mea lelei lena ua filifili e tatou, o le alofa e faatino ai mea uma. Praise the Lord. Mai sau pati e viia le Atua. O le tagata e alu ia Iesu Keriso e alofa, e alofa pea o ia, e le muta le alofa. Nei foi vaitau ia le tele o mau mea, a, tele o maliu, tele o faalavelave o aiga. Ae a, le mafai ona tuua, o le alofa. Ae te iloa oe, e le faapea ua alu alu lava e atoa se vaiaso e nofonofo ai se tupe i lau ato. Ae a, oka, le alofa e te avatu, e laitiiti le tupe e te avatu i le maliu ma le faalavelave o lou aiga, ae a oo ina tago le Atua e faatumu mai le ato tupe lea, e a, e mai fea lena mea? Mai le alofa ua e faatinoina ai mea uma. A na foi e fai mai le Atua i ana Afioga Paia, o e loto aiga, e le o fai mai, tiai ou aiga, aua e te alu e osi ni ou aiga. Ae a? O e loto aiga, o e fiafia e fesoasoani ma fai mea e manaomia e aiga. Ae le gata o lou alu e fai ia galuega ma mea lelei i ou aiga e faalavelave, a o lau foi gagana, o lau foi ataata e te avatu, ia ola uma ai lou aiga. Ae praise the Lord. Ae le, ae le o lou alu e ave mea i o, na te i lava lea ua e alu atu foi suafa o Iesu faapea ua faapusalalau atu ai isi tala ma isi news, e le o se filifiliga lelei lena ua e filifili ia te oe. Ae praise the Lord. Faia le filifiliga e te saoloto ai ma le mea lelei e pei ona faia e Maria. Oka se lelei o Maria, ka fia peia o Maria, ae praise the Lord. Viia le Atua. Ae a, ia tatou filifili i mea lelei, ae aua ne i tatou filifili i mea e oti ai tatou. Aua tatou te ola fua pe a tatou filifili i mea le manuia pei o Mareta. A le iloa faamaualalo ia, o le a le mea e tupu ia tatou? Na fai mai e faafualoaina le olaga o le tagata pe a savali ma talia le upu a le Atua ma faamanuia mai i ai le Atua. Praise the Lord. Viia le Alii. E ese le faaeaea o le Atua i le tagata e na te talia lana upu, na te alofa ia te ia, na te faia lona finagalo, e toloai oa le lalolagi ae fai lana upu pei o lo o tatou faia. Ia tatou galulue lenei polokalame o le faasoa o le upu a le Atua, faasoa ma lou iloaina, e le o faia fua lau galuega. Praise the Lord. Faasoa ma lou silafia, ona e te savalivali ai i mea na e te faasoaina. Faasoa ma lou iloa, o lou loto atoa na e fai ai le mea lena, faapei ona faia e Maria. Ua vaai, lauulu, faapena ona uu ai vae o Iesu ma solo i ai. Praise the Lord. O mea uma pei na laulau atu muamua, sa faia e Maria mai le lelei o lana filifiliga. A o le mea lelei e tasi ua faia e Maria, e le mafai e se tasi ona aveeseina ia te ia. A le le aveesea lea, aua ana aveese, na te le faia la nei mea lelei, ae ua le aveesea, ua keep on, ua atili ai na alualu i luma lana, lana galue faagaioi mea lelei, ona o lona alii, ona o lona faaola, o lea na te iloaina na faaolaina ai na ia, na maliu le satauro o ia. Ua magalo agasala o lona toto, toto o Iesu. Faapena tatou. O le taimi o le tatou filifili i mea lelei, Aua tatou te toe filifili tiga na e iloa leaga lau mea na e te filifili ai ae fai lava. Faapena foi Hana ia. O lea foi fai mai le Afioga Paia a le Atua, filifili mea lelei pei ona filifili e Maria. Ae aua le filifili na mea ai tulou le upu a le Atua, faapea o le alu e kuka ua fia ai, ua mole le manava. O afioga uma mai a le Atua e tulei mai Lona fofoga, e a? Maoga ai tatou. E le na o ni meaai ia o le tino, a ea? Viia le Alii i lenei afiafi. Toe faafofoga i le verse lea tatou te i ai, mai A ua tali atu Iesu, ua tali Iesu ia Mareta i ana tala ia fai mai, pe a mea e le fai ai Iesu ia Maria alu atu e fai le la meaai ua le lava ua tigaina. Ae fai mai ia Iesu, Mareta e, Mareta e, pe a e faafofoga mai o ai lou suafa, Fiue, Fiue, Luse, Luse, Sarapretae, Sarapretae, a, o ai uma lava e faafogafoga mai, lea ua fai mai Iesu i lenei afiafi ia tatou, ua e popole ma ua pupū lou loto i mea e tele, a o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei e le aveeseina e se tasi. Praise the Lord. Ua mea lelei lava mea ia ua fai e le teine o Maria. Fai mai tina, o Maria o le tina, o Mareta o le tina. E maua uma ia tatou tina Maria ma Mareta. A o lea ua fai mai le Afioga Paia, sao ia le filifiliga a Maria. Mareta e le sao ana filifiliga. Praise the Lord. Hallelujah. A o e faalogologo mai foi, ua tatau ona e iloa i le afiafi lenei lou tina, lou ituaiga tina ma lou ituaiga tina, po o au o Maria, po o au o Mareta. A ua fai mai le Afioga Paia a le Atua, sili Maria. Why? Filifili e Maria le mea lelei e tasi, o le saofai i lalo aao o Iesu, faalogologo i Afioga Paia o lo o tulei mai le fofoga o Iesu, e aoao ai o ia, e faatonutonu ai o ia, e faasavali ai lona olaga, agai atu i le ola e faavavau. Praise the Lord. Ua a mai la tatou i lenei afiafi? Fai mai foi lea o lau Salamo lea e 37 i lona fuaiupu e 4. Ia e fiafia lava oe iā Ieova le maumasani, ona foaina lea e ia ia te oe o mea e manao i ai lou loto. Ua vaai? Fiafia iā Ieova, fiafia i le Atua. To'o se taimi lava, pe louloua, pe faigata, pe otegia, pe o a mea leaga e mea e faafitauli, fiafia iā Ieova. Aua e te le o iloa foi po o le mea lena na manao Ieova, o le mea lena e te sese ai, talanoa atu, ia e talia. A talia ea na o mea lelei ae faafefea mea Excuse me. Fai mai ia Iopu, a talia ea na o mea lelei ae faafefea mea leaga? Yes. O le olaga lea tatou te ola ai, o mea lelei ma mea leaga. Ae a e iloa o oe o le tagata ua filifilia Iesu, talia mea leaga, talia ma mea lelei. E aoga mea leaga, faamaualalo ai lou loto ma o tatou loto, ona tatou savavali lea i le mea e finagalo i ai le Atua. A ea, ona tatou savavali lea, faapei ona savali o Maria. Praise the Lord. Fai mai le tatou matua i lenei afiafi. Praise the Lord. Te i sue atu le Tusi Paia. Ia. Fai mai, a ua tali atu Iesu ua faapea atu ia te ia, Mareta e, Mareta e, ua e popole ma ua pupū lou loto i mea tele, a o le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei, e le aveeseina ia te ia. Praise the Lord. Ia tele ia tagata le Afioga Paia a le Atua, mea lelei, a ea, pei na tatou iloa foi si tama o Tavita ia. La e amio lelei lava ia ia Saulo, a o le a le mea ua fai e Saulo? Kulikuli apu lava lenei tama i alualu koko Tavita. A ea, praise the Lord. Ae a? Tatou te iloa uma le tala ia Tavita, a ea, e ui foi ina pau si tama o Tavita ona o le fia faitoalua ia Patisepa, le toalua o lana taitaiau o ai? Uria. Ae a? Toe faamaualalo lava le toeaina o Tavita. E le faapea na faamalo lava Tavita o ia o le tupu, o ia o le a, a ea, no. Na iloa e Tavita faamaualalo. Le ala tonu lava lena lea e fai mai tatou te ui ai, tatou iloa ona faamaualalalo. Faamaualalalo ma le loto tiga, a ea, ae le o le faapea ua avea oe ma taitai ma oe o le pule, o le boss, whatever, ona fai ai lava lea o oe i luga i lagi ma lau alu i luga lele i luga. ae le fekolofi atu lava. Viia le Atua. Praise the Lord. A ea, viia le Alii. Filifilia se mea lelei. Tatou lenei afiafi tinā, tinā e, tatou filifili mea lelei. Soia tatou te filifili i mea le lelei. Ae ou te talanoa pea ona o Aso Sa ia te i tatou, faatuai mai le fale o le Atua e ave lona viiga, ae talu ai le moe umi ae le alapoe fai ia le kuka, fai le meaai, ona e vave mai lea tuli mai le viiga o le Atua. Praise the Lord. Viia le Alii i lenei afiafi. O le toe faamalosi lena ia i tatou. Praise the Lord. Ua filifilia foi e Maria lea mea lelei, e le aveeseina e se tasi. A e vaai la i le mamao o le alu o le mea lelei ua filifili e Maria, ua oo lava ia Iesu, ua fai i ai lenei galuega lelei. Ona o le a? Filifilia o mea lelei. Ia viia le Atua ma ia faamanuina le suafa manumalo o Iesu Keriso. Faamalosi lena mai le Arise and Shine. Alu atu i Vaitele fou nei i le ola fou alofa tunoa. Faamanuia le Atua i lau faafofoga mai i lenei afiafi. Le a se upu, le a foi se feau o lenei afiafi, ia faamanuia lou finagalo, faamanuia lou loto. A ia ola le auauna lea, lea foi e muamua aa mai i ai le upu a le Atua, e le na o oe, e le na o outou, e le na o latou, ae faapea foi le auauna o lo o avatu le upu a le Atua i lenei afiafi. Ona o Iesu, amene ma amene. Tama ia foi lou viiga i lenei afiafi. Faafetai tele i lau upu lo matou Atua ua matou faasoaina i lenei afiafi. Ia foi lava le viiga i lau afio, tumau mai le matou faatauvaa. Ona o oe Tama, Iesu Keriso lo matou Alii ma le matou Faaola, ma o le mavala auai. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.